खुलुमका joto Tripura hastani lukurokno Lokhi Pujani hambai tei ama mailuma jotoni nokno khungono jotono don sampot tubui phaitung jotoni nokno khungono moneimung tongthangmung jotoni nokno khungono tubui phaitung ama malima ama ma Lokhi joto chini hasteni Tripura sarokni nokno khungo tei jotoni nokno khungo chabaya nungbaya chini Tripura sarok je dukho kosto je tongmani amani thane ang diayo jotoni nokno khono ama Lokhi jotoni nokno khono phaitung chini Tripura sarok masaya manuyang tongmani jotoni nokno khono phaioi chini Tripura sarok ok sobungoi chai manthung jotoni nokno khono rang poisa ofok kori khai tongthung musuk chini Tripura sa birman man tongmani no ama malima tei ama Lokhi chini nokno khono shanti boyar tu phaitung tei Lokhi Pujani ang jotoni kaisa message riwo siklarong thani siklarok chini thinangni bobishot o siklarok norok o Lokhi Pujani jorao norok samai tangdi je jongno hamya manini kobol mano jongno rokha khaitung tei chini cherarok bobishot chini Tripura sa cherarok je hamya manui bai kobol tongmano ang ama Lokhi thani ang dianai joto Tripura sa cherarok o manai hamya kobol manui hoite jongno mukti rithung hnoi tei o Lokhi Pujan jorao chini cherarok bosaboti rok jara mal khungchaloknai aste kai chalokdi tei susto kai chalokdi naithok kai chalokdi karon life জীবন যদি waisa thangkakai যদি yak baikhakai yakung baikhakai mo জীবন borani no kaisa kolongkong tongo tei songsar bo baithango nijini songsar baithango o ning jodin kono accident go jodin thangkakai moni pore boma bohani joton mokol ne mukti yormani no sara জীবন tongthango abani bagai no siklarong than message norok kaham kai malkhung chalokdi naithok kai malkhung chalokdi bodro kai malkhung chalokdi abani bagai no norong kaham kai tongdi norok susto tongdi জীবন tebo kaham khaidi chini Tripura saron te mukhang sungdi nei ang nong koyu hambai।